Hoy presentamos el sonido de los animales. Gato. ¿Cuál es el sonido que hace el gato? Perro. ¿Cuál es el sonido que hace el perro? Gallo. ¿Cuál es el sonido que hace el gallo? Vaca. ¿Cuál es el sonido que hace la vaca? Cerdo. ¿Cuál es el sonido que hace el cerdo? Oveja. ¿Cuál es el sonido que hace la oveja? Caballo. ¿Cuál es el sonido que hace el caballo? Pato. ¿Cuál es el sonido que hace el pato? Elefante. ¿Cuál es el sonido que hace el elefante? Gallina. ¿Cuál es el sonido que hace la gallina? Mono. ¿Cuál es el sonido que hace el mono? Rana. ¿Cuál es el sonido que hace la rana? León. ¿Cuál es el sonido que hace el león? Lobo. ¿Cuál es el sonido que hace el lobo? Búho. ¿Cuál es el sonido que hace el búho?